Шупашкар администрацийӗ Питукасси ялӗ ҫывӑхӗнче текех ҫӳп-ҫап пӑрахманнине пӗлтерет. Ҫитес вӑхӑтра Улатӑр полигонне те ҫакӑн пек шӑпа кӗтӗ. Ун вырӑнӗнче мӗн пулӗ тата хулари ҫӳп-ҫапа ӑҫта тӑкӗҫ? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Улатӑр ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ ҫӳп-ҫапа пӑрахмалли вырӑнта час-часах пушар тухнӑ. Ҫуннӑ ҫӳп-ҫапран хула ҫийӗпе тӗтӗм йӑсӑрланнӑ, ырӑ мар шӑршӑ сарӑлнӑ. Ҫынсем кӑна хӑнӑхнӑ та темелле. Ҫӳп-ҫапа тирпейлемелли пирки хулара тахҫанах калаҫма пуҫланӑ ӗнтӗ. Тинех лав вырӑнтан тапраннӑ. Улатӑр администрацийӗ кунта рекультиваци ӗҫӗсем тума пуҫланӑ. Ҫынсене ырӑ мар шӑршӑран хӑтарас тесе ӑпӑр-тапӑра тӑпрапа хупласшӑн. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Седов каланӑ тӑрӑх, тепӗр тӑватӑ ҫултан кунта сад-хула пулмалла. Халӗ полигон чиккине палӑртаҫҫӗ. Ҫитес ҫул кунта ҫӳп-ҫапа тирпейлемелли станци вырнаҫтарӗҫ. Унӑн проекчӗ хатӗр ӗнтӗ. Ҫӗнӗлӗх пурнӑҫа кӗрсен хулари кивӗ тутӑхнӑ ҫӳп-ҫап ещӗкӗсене пластик контейнерсемпе улӑштарӗҫ. Ун хыҫҫӑн ҫӳп-ҫапа суйласа Улатӑртан Ҫӗнӗ Шупашкарти полигона ӑсатӗҫ. Хула администрацийӗ палӑртнӑ тӑрӑх, ку коммуналлӑ тӳлеве витӗм кӳрӗ паллах. Ҫӳп-ҫапа илсе тухнӑшӑн тӳлев 6 процента яхӑн ӳсмелле. Укҫа-тенке халӑхран хваттер тата ҫурт-йӗр калӑпӑшне кура пуҫтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков.